Joy Manalastas, Richard Samuel and family, CJ Pineda, Teresa Nicole. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Saint Loren Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyarin, Feliciano Malik, Justin C. Famisaran, Agustia O. Gosum, Felipe Maningas, Giancarlo Mendoza, Zenaida Belgica, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemalin M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Medrico Soail, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand I. De La Cruz, Faustino Ibarra Jr., Manolo M. Mercado, Odilon Escoto, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Ros V. Macapagal, Ros V. De Leon, Ana Marie Alferor de Jesus, Araceli Sita, Reynaldo Macapagal, Gracera Mortel, Jacob Uichico, Roderick Holdago, Haldos P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ailey De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Panti, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan, Romena Arbas, Richie Lusung, Conrado David, Lourdes Macapagal. Iyabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning Marsu: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Lourdes 09, Rosemary Olalia Apostol and family, Cristel Mariano Picar, Cheryl Apostol, Daughters Immaculate Holy Rosary Parish, CNP, Jefesina Yumul, National Shrine of Mary Help of Christian Parish, Archdiocesan Comi San Fernando, Pampanga, Leo Aquino, Raymond Sarmiento, Saint Francis of Assisi, Lourdes II, Irene Rivera, Rotzen Arulagan, Ferdinand Esther Beltran, Mary Mother of the Quasi Parish, Esther Magtoto, Ronald Gutierrez, Diocesan Shrine of Mary Help of Christian, Diocesan Shrine of Mary Help of Shrine. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king anggang kapayapan di Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernandez C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Paliasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna, Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Cambao, Anel Beltran, Rodel Maglaki, Onavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Manuel Beltran, Raymundo Capili, Arturo Nakpil Katakutan, Benjamin Bulawan, Lolita B. Sapanta, Wilson Manalastas, Estela Concepcion, Teofilo and Pasencia Paliasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Aldolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalung, Ricardo Senior Fesinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Senior, Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Estela and Noli Lagamayo, Mr. Antonio P. Mendiola, Abel Y. Resido, Philip B. Cortez, Anacleta Capili, Renante Gomez, Francisca Lusung, Benito Lusung, Pablo Lusung, Rosalia Rivera, Modesto Lusung, Antiquino Lusung, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Consuelo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaise Sampang, Marix Renzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Bienvenido Senior, Isabelita Castro Rivera, Purita Y. Resido, Asenciana Malig, Alan Guzman, Luis Aleño Senior, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Marilina and Vicente Canlas, Lourdes and Felix, Renato and Roberto Manalang, Isidro Manalang, Teofilo Dumandan, Pasita Gintu, June Trinidad, Sabina Biala, Doctor Antonio Pineda, Benito and Francisca Lusung, Felomina Talento, Ivy Alvarez, Anacita Galoso, Jose Galoso, Romeo Pura, Fortunato Nakpil, Josefina Nakpil, Edmundo Pineda Senior, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. Mas lagya ing kakung kapanayan, mirasa keka ing dalit ku, sibul na ning bie alang angga, ing daklat ning bie tairan ku. Mas lagya ing kakung kapanayan, mirasa keka ing dalit ku, sibul na ning bie alang angga, ing daklat ning bie tairan mu ku. Alang bansa dainan ning yatu, pasalanan ning amanu mu. Anak mu, mayna't kawa-kawani, king anak mu lang uli. Mas lagya ing kakung kapanayan, mirasa keka ing dalit ku, sibul na ning bie alang angga, ing daklat ning bie tairan mu ku. Dios Amang banayad king kamuan, ingatan mu la ring sabla, banua't yatu kekang babayu, pati mawaning Espiritu. Mas lagya ing kakung kapanayan, mirasa keka ing dalit ku, sibul na ning bie alang angga, ing daklat ning bie tairan mu ku. Tumula ka, Jerusalem, at mitatag kayung pamitipun ikayung sablang malugud kaya. Magsaya kang mipnung tula, ikang mibata king lungkut. Ba mu lang pamatulan ding anak mu, at sesen king kandungan mung mangapnung tula. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pagmasusyan taya ing kapat a Domingo ning Kuaresma, at ing kapat a Domingo ausan tayang Laetare Sunday. Laetare, buri nang sabian, tumula. Ibat ya kening bersikulung ibat king Isaias chapter 6, "Tumula ka, Jerusalem." Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagas tang miyagnanagna ning kapanisian. Aminan ku king Dios mamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning amanu mu, tingka mu ing makapagmulala nang pangasut keka ning ketawan, ipagkalub mu sana king ing banal a kapulungan mu a Kristiano, kambe ning matatangal nang debosyun at ning mabie kasalpantayanan, pamalagwan na nang misadsad karing daratang nang kapagmasusyan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ing Ginu nganang migsalita kang Josue, King aldo iti, leko ku kekayu ing kamuran ning Ehipto. Ding Israelita, migkampu la karin Galgala, at karin pigmasusyan da ing Paskua. Keta king kapatagan ning Jerico, kanitang sisilim ning ka-14 nang aldo ning bulan. Kanita mu rin kabud aldo kabukasan ning Paskua, atakman dang kamumulan ing pupul ning labuad a ita, ing tinape a alang lebadura, at ding mais a dinerang. Manibat king aldo ita, aldo ning kamumulan dang pamamangan king pupul ning labuad a ita, ing mana tinuknang nang mananabu. At uling ala nang akakuang mana, ding Israelita, mengabiayan la manibat king banuang ita, king bubungan ning gabun ning Canaan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Karing labi ku, manatili kapilan man ing kapurian kaya. Purian ke ing Ginu king kakung kaladua. Ding pakumbaba, damdam la sana at magsaya. Paligayan ye ing Ginu, kambe ku. Abe-abe tayang purian ing keyang lagyu. Pigdalupan ke ing Ginu, at ya pekibatan na ku. Linigtas na ku king sablang pitatakutan ku. Takman ye at akit yu ing mayumu ya ing Ginu. Takman ye at akit yu ing mayumu ya ing Ginu. Lumawe ko kaya, ban ding lupa yu maging masagla king tula, at e kayu bitasang mangalare lupa king dine. Ining taung kalulu, minaus ya king Ginu. Ing Ginu, pekiramdaman ne karing sablang kaligaligan, kinabus ne. Takman ye at akit yu ing mayumu ya ing Ginu. Takman ye at akit yu ing mayumu ya ing Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Nung ing ninuman makayagum ya kang Kristo, ya metung yang bayung lelangan. Ing laun nang pangatau linipas na, at bayu ne ing atyu ngeni keti. Iti ngan sabla depat na ning Dios, king kapamilatan nang Kristo, gewa na kung metung nang kakaluguran, akung sadya nang kasalang. At penibala na kekami, ing gawan mi la namang kakaluguran na ring aliwang tau. King aliwang pangasabi, ing Dios, birian neng sinut king keyang sarili ing meto yatu, king kapamilatan nang Kristo. E na na la gaganakan ding kasalanan da ring tau. At kekami na peniwala ing pangabalitanan da ring tau tungkul king pangasaut da king Dios. Inya atiu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Anti na mung ing Dios mismu ya ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. At ing kayausan a ipinasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo, anti ya keni. Sumut na kayu king Dios. I Kristo, ala yang gewang pamikasala. Dapot ing Dios, alang-alang kekatamu, birian neng miritkan king kekatamung pangamakasalanan. Ban keta, king pangayagum tamu kaya, miritkan tamu king pangamakatuliran ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Meko ku keti at muli ku kang Ibpa ku, at sabian ku, Ibpa, mikasala ku king Dios at keka. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding talapanyingil buis ampon makasalanan, pawalangan pasilapit kaya ban makiramdam king tuturu na. Ding Pariseo ampon ding eskriba, migmula lang bubulung inggil kaniti. Ing taung yan, ngara, tatanggapan na la ring makasalanan at makisulu ya pa karela. Selitan ya naman iting talinghaga. Ating metung a taung makiaduang anak a lalaki, ing bunsu kareti ngana kang tata na, "Tatang, ibie mu na kaku ing dake ku king kekang pibandian." Inya ing tata, piparti na la king pibandian na ring adua nang anak. Mapilan mung aldo kaybat na nita, ing bunsu pisali na ing dake na king pibandian, at meko ya, daralan na la ring kualta na. Minta ya king metung a marayung bansa, at karin na la linaso ring kualta na king salaulang pamibie-bie. Inyang agi sana nang ginastus ing kayatinan na, kanita naman mikalawi king bansang ita. Tutu nang penamdaman ing alang gastusan. Inya linub yang mekipagobra king metung karing memalen karin. Tinggap ne niti at pepapunta ne king keyang marangle para magpastul karing keyang sese babi. Agyang kareta mung bungang tanaman a papakan da karing babi, buri nang ulwan itang danup na, dapot alang mebisang munye kaya nanuman. Kanita ya mekapaisip-isip king sarili na at ngana, "Pilan lang upahan nang ipus tata ku, at makapangan lang labis-labis ketang kailangan da. Dapot aku, ati ku keni mamamate king danup. Mayap a muli na ku at sabian ku kang tata ku, 'Tatang, mikasala ku king Dios ampon keka. E na ku matampang matungge anak mu. Ituring mu na ku mung metung karing ipus a upahan mu.'" Inya makanyan yang meko king lugal a ita at minuli ya kang tata na. Marayu ya pang bagya keta karela, abatyawan na neng daratang tata na. Melunus yang e mu nanu ing tata. Pupulai yang sinalubung kaya at kinaul ne at penuma ing anak na. "Tatang," ngana ning anak, "mikasala ku king Dios ampon keka. E na ku matampang matungge anak mu." Dapot ing tata, pengulait na la ring ipus na. "Mamalagwa kayu," ngana. Kuanan ye ing pekamasanting a baru at piblasan ye. Pasuluran yeng singsing, pasuluran yeng sandalyas, dakpan ye ing pataban tamung biserung baka, at paten ye. Magpiesta tamung karagulan. Uling ing anak kung ini, mete ne, dapot ngeni mebie yang pasibayu. Mebating ya, dapot ngeni meyakit yang pasibayu. At migmula la pin migsaya. Ngeni, ing anak a pangane atyu kanita king marangle. At inyang payuli ne at malapit ne keta karela, dimdam nang ating tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitang na kaya nung nanu ing mapapalyari. "Ing kapatad yu pu dinatang ne," nganang mekibat ning ipus. "At i tata yu, pepakatat ne pu ing biserung bakang pataban tamu. Uling ing kapatad yu, ikua nang mekapagbalik mabie at alang sakit." Mimua ya kanita ing pangane, at e ya bisang malaus king bale. Linwal ya ing tata at inaru ne. Dapot nganang mekibat king tata na, Pilan da na kong banuang susuyuan, manusig king sablang kaburian yu, misan man agyang metung mu mang biserong kambing, e yu ku inampanganan ban makipagsaya karing kakung kakaluguran. Dapot para king anak yung yan, kaybat nang linaso ing kekong pibandian karing mangarok a babai, ngening minuli ya, pete ya ing biserong bakang pataban tamu. Ing tata ngana, "Anak, ika ing parati kung keyutus, at ing sablang atyu kaku, bandi mu. Dapot karampatan a bina ing magpiesta tamu at magsaya, uling ing kapatad mung ini, mete ya, at ngeni mebie yang pasibayu. Mebating ya, dapot ngeni meyakit yang pasibayu." Iti ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Kalupa ning asabi ku nandin umpisa, ing kapat a Domingo na ning Kuaresma, ausan tayang Laetare Sunday. Latin ya ita, buri nang sabian, tumula, rejoice. Atin yang katapat neng Adbientu, makanyan ya naman, ausan ta ne man ita, Gaudete Sunday. Joy, ing kule pink, simbulu na ning tula. Tumula ka, Jerusalem. Balamu mu pu, break ya ing mood na ning Kuaresma, penitential ya. Pamandugdug, pamanyising kasalanan. Pero neng minsan, matitikal ka naman sisisi. Anya pin atin tamung Laetare Sunday, break ya. Anti ya mung paganaka, atin yang pupuntalan a tula ing kekatamung pamanyising kasalanan, ing mood na ning Kuaresma, malungkut. Penitential. Balamu recess ya king eskwela. Kaybat na ning adua, atlung oras, makiramdam ka keng teacher o seryoso ka, break, ne? Ala ku pang ikit keng eskwela, labi kung walung banua keng eskwela, ala ku pang ikit recess a malungkut, ne? Saglulu la ngan. Pota mibalik no keng classroom, malungkut no naman. So, balamu ining Laetare Sunday, break ya. Anting paganaka ing tula, ing pupuntalan na ning kekatamung pamagpenitensya, pamagsakripisyu, pamagdugdug salu. At ing ebanghelyo ngeni, tungkul ya keng tula, ing matula, ibpa, anak. Intindian taya ining tulang a ini nung pakiisip tala reng atlung elementu. Ing Ginu tamung Jesucristo, sasabian ne ining talinghaga kareng Pariseo at eskriba. Kasi reng eskriba ngara, "Obat ing maestro yu, pakibayan no ring talapanyingil buis at makasalanan, makipangan ya pa karela." Ing pakibat na ning Ginu tamung Jesucristo, ya pin ining talinghaga. Ing kakadua, i San Lucas, kukwentu ne, i San Lucas, ebanghelyu ne ning pakalulu ning Apung Ginu. It is the gospel of mercy. Pakilala ne ing metung a larawan, matinding larawan ning Apung Ginu a mapamatawad at magsaya neng ing metung a makasalanan magbalik ya king Apung Ginu. At ing kakatlu, ing kabaldugan na ning prodigal, ausan taya ining gospel prodigal son, ne? Ali ya mu tungkul keng prodigal son ini. Ing buri nang sabian ning prodigal, Mewala, megbalik, makanyan itang bunsu keng ebanghelyu tamu. Pero ing masanting nang kabaldugan ning prodigal, yapin ing lavish, sobra-sobra, maglapo, pamambie king kaparang tau. Bulusanan me anggang malumud ya king saya ampong tula. So, pwede tayang ausan ining binasa tamung ebanghelyu, prodigal father, prodigal bunsu, prodigal panganeng anak. Lawen ta lang tunggal-tunggal. Ining bunsu, mabie pa i tatang na, e ya simaron, e pu. Mabie pa i tatang na, binyawad deng mana. Ini namang tatang, alang paginakit, binye na la. Pisali no ning bunsu dening pibandian, daralan no reng dakal a kualta, labis-labis a kualta. At ginastus no reng kualta king labis-labis a bisyu. Angga king dumanup ya. Ketang sitwasyun na ning kayang danup, pamagkakasakit, megisa ne kualta e. Neng minsan makanyan tamu mu naman, ustung ala nang mitagan kekatamu, karin tamu la iking pisamban. E, manyawad tamu, dinan yu pa pung puhunan. One more chance. Minisip ya. Mekipag-obra ya, pero alang minye pamangan kaya. Anya inisip nang, keta kang bale nang tatang ku, labis-labis ing pamangan. Ing pake na namu, mayulu ya danup, makapangan ya. So, mibalik ya kang tatang na, balamu manyawad yang tawad, mikasala ku king Dios at keka, e mu na ku tuturing anak. Ituring mu na ku mung metung kareng ipus mu. Ining pangane, so itang bunsu, balamu reng tax collectors, deng talapanyingil buis, sobra-sobra, o kaya reng makasalanan. Itamu ngan makasalanan tamu, neng kai sobra-sobra ing bisyu tamu. Ining pangane a anak, balamu ila ring Pariseo at eskriba. Labis-labis lang mapamintu deng Pariseo. Labis-labis la king pamanupad king kautusan at batas na ning Dios at ning Israel. Pero labis-labis la naman magtampu. Ngana ning pangane, "Kaluat da na kong abe, ni minsan e mu ku dininan metung a kambing para magparty kami." E ya labis-labis a paginakit yan. Gagawa na kung mayap, potang kai e mu ku papansinan. Makanyan mu naman keng pisamban, ne pu? Susuyu kami, potang kai e mu ke man pasalamatan. Ala ka man utang a lub. Labis-labis ya katapatan, kapamintuan kang tatang na, labis-labis ing pepakit nang obra para king pibandian nang tatang na, pero labis-labis ya naman paginakit at pamagtampu. Karening aduang areni, karening aduang sitwasyun da ring anak, nanu ing gewa na ning tatang? Makananu nang pepakit ning tatang ing kayang labis-labis a lugud karing keyang anak? At keni ya ing panibatan na ning Domingo a iti, ing panibatan na ning tula, tumula ka Jerusalem, tumula ka talasalpantaya. Nanung gewa na ning ibpa, nining tatang? Marayu ya pa ing anak na. Ikit na ne. Maluat neng ala ing anak. Maluat neng ala ing bunsu. Pero akilala ne marayu ya pu. Makanyan ing Apung Ginu kekatamu. Marayu tamu, malapit ta kaya, kilala na katamu. Next, Anyang abatyawan neng marayu ya pa, ngana ning ebanghelyu, pupulai yang sinalubung kaya. Melunus yang e mu nanu i tatang na keng anak na, ikit ne, akilala ne, at pupulai yang sinalubung kaya. Pekikatan ne halfway. E pu, neng maglakbe ka at salubungan da ka, kukue ding pamaglakbe mu, mababawas ing pagal mu, milalako ing danuk mu. At anyang ikit ne, kinaul ne, at penuma ne. Makanyan ing tatang labis-labis king kayang pakalulu. Anyang sabian ne ning anak ing kayang linya, "Tatang, mikasala ku king Dios ampon keka, e na ku mabilang, e mu na ku gagawan anak mu." Nang gewa na ning tatang? Sinumbat ne, ali ne. Pelmura ne, ali ne. Sinisi ne, ali ne. Nanung gewa na? Kilait na la ring kayang ipus, "Mamalagwa kayu." Pasuluran yeng singsing, pasuluran yeng imalan, pasuluran yeng sandalyas, paten ye ing pekamatabang bisero a pataban tamu. Magpiesta tamu. Labis-labis ing kayang tula. So, ing Laetare Sunday, tungkul ya king tula na ning Apung Ginu, neng magbalik ya ing anak na. Ngana, mewala ing anak ku, mete ya, ngeni mabie ya. Mebating ya, ngeni meyakit ya. Makanyan ya ing diwa na ning Kuaresma, pamagbalik king Ginu, pero ing patimid na ning Domingo a iti, ya pin ing kilalanan tamu, ing Dios, buri na katamung salubungan. Ing Dios, buri na katamung kaulan at panuman. Ing Dios, masaya yang masaya at magpiesta neng magbalik tamu kaya. Nanung gewa na king pangane o ining maginakit? Pasibayu ing tatang linwal ya. Kasulungsungan na ning party, likwan na ing tigtigan at terakan, linwal ya king bale, inaru ne ining pangane. Aliwa ya sitwasyun ne pu, maginakit ya. Pero lawen ye direksyun ing Apung Ginu, palagi yang palwal para kekatamu. Palagi yang mag-reach out. E na sinabing, "Paburen me ing digpa ning mayap, paltabugin ya yan. Yan ang bala king bie na." Ali. Linwal ya, inaru ne. Kadwa, menus plika ya. O ining paginakit na ning pangane. Kaluat ku nang susuyu keka. E mu ku man peg-party, kaybat mibalik ya ing taksyapu mung anak a yan. Pagpiestan me pa? Makanyan ya panamdaman. Kaluat kung yakung manos pinggan king bale. Potang kai, pare-parehu kami bakal. Ini mung anak mu, uli mung bunsu ya, ot paboritu me. Katlu, anak, ing kaku keka, ot e mu akakit ita. E ka pwedeng makipagsaya ing kapatad mu, e me pwedeng ituring pasibayung kapatad mu ining megbalik. Meko ya, migbalik ya kekatamu, pamilya tamu, buu tamung pasibayu, e ka pwedeng makipagsaya. Ing Ebanghelyo nang San Lucas, ala yang sasabian nung linub ya ing pangane o nung meyaru ya. Panalangin tamu pu kaniting misa. Ngara ring Pariseo at eskriba, "Obat ing maestro yu, makisalamuha ya karing talapanyigilbis at makipangan ya karing makasalanan?" Oyni ing pakibat. Uling ing Ginu tamung Jesucristo, papakit na nung nanu ing laman ning pusu ning Apung Ginu. Ing laman ning pusu ning Apung Ginu, pakalulu, kapatawaran, tula. Matula ya ing Apung Ginu neng magbalik tamu kaya. Neng kikilalanan taya anting ibpa tamu. Panalangin tamung abuklat tala ring pusu tamu, pabustan taya ing Apung Ginung salubungan na katamu. Kaniti pung mitatagan a Domingo na ning Kuaresma, aduan tamu ing grasyang akit taya ining larawan na ning Apung Ginu. Malambut a pusu, mapamatawad, e ya manyut, e ya manyisi, nune tatanggap ya labis-labis. Talakad tamu at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, king sablang mayayakit ampong e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun, Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau lalang ning Banal a Espiritu, king Virgen Maria, at milyari yang tau. Mipaku king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minuke ya banua, makalukluk ya wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampong mengamate, at ing kayang karian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampong mabie-bie, a menibat king Ibpa ampo king Anak, a kambe ning Ibpa ampo ning Anak, miyagnan misasamban ampong mipaligayan, menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubling mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Aduan tamu ing pamakikasundu para king kekatang sarili at para king mabilug a yatu, king Ibpang manaya kekatamu. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Para karing tawan mung ginulut karing karelang pengari at karing karelang pamilya, ban atuklasan de ing lugud at panalala karing taung ating malasakit, at mananu na sanang karing sarili ra mu namang pibale-bale, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Para karing bulagsak a Kristianung ginulut karing karelang pisamban, ban ing mapamakalulung Ginu ipakit ne karela ing dalan pabalik king bale na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Para karing misyonero, relihiyoso, magobrang alang bayad, a masisira lub pauli ring kapagsubukan a daralanan da, maging tune no sanang sugung Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Para karing manalig kekatamu, king kekatang pamanalastas, kapatawaran at saup, ban e la mabigu at maging karapat-dapat tang mayaus anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. O Dios a Ibpa mi, parati keng manalig king kekang pakalulu, at paniwalan ming alang kupas mu keng panayan at matulang tanggapan king lugud mu. Parati mu na kami man sanang tanggapan agyang potang magkamali kami, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Yampang mi ya ing tinape, tinapeng bunga ning gabun, ipaganaka ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Ipuri ya ing Dios kapilan pa man, uli na ning keyang kayapan. Ipuri ya, ipuri ya, ipuri ya ing Dios kapilan pa man. Yampang mi ya iting alak, alak kaibat karing ubas, ipaganaka ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Ipuri ya ing Dios kapilan pa man, uli na ning keyang kayapan. Ipuri ya, ipuri ya, ipuri ya ing Dios kapilan pa man. Yampang mi ya ing tinape, tinapeng bunga ning gabun, ipaganaka ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Ipuri ya ing Dios kapilan pa man, uli na ning keyang kayapan. Ipuri ya, ipuri ya, ipuri ya ing Dios kapilan pa man. Ipuri ya ing Dios kapilan pa man, uli na ning keyang kayapan. Ipuri ya, ipuri ya, ipuri ya ing Dios kapilan pa man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabinug nang banal a kapulungan. O Ginu, yayampang mi la king altar mu deting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at mapakumbaba ming ipanalangin king deti mu rin papalyarian mu lang ganap ming kapanyamban keka, at mamunga lang kaligtasan para king meto yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Tinayid ne ing meto ketawan a kakapkap busal ning karalumduman, at dela ne king sala ning kasalpantayanan, king kapamilatan na ning pamikatawan nang tau, at detang mengabait a lipa na ning kasalanan a mana, pepalyarian na lang mangayampun anting anak mu, king kapamilatan ning pangadilu ra king danum ning pangaduang pangabait. Uli nita, ing banua ampon yatu, misasanmetung lang midadalit bayung sunis, kabang sasamban da ka, at ikami, kayagum ding sablang anghel ning banua, ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kaniting kalis, Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Keyang imalan Manalangin tamu. O Dios, ika ing mabie sala karing sablang taung mibabait keti king yatu, pasalan mu la ngeni ring pusu mi king aslag ning grasya mu, ba kaming misip parati karetang matampa at makaibie tula king dibinung kamalan mu, at aluguran da kang mipnung katapatan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin ning Jubileo, itamu ngan. Ibpa mi atsu banua, king kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak, Jesucristo, a kekeng kapatad, at king api ning pamikalugud, a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu mu kami sana king kekang grasya, ba kaming maging alang pagal at talapangambul ding bini ning mayap a balita. Deti sanang bini, ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan ating meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung a bayung yatu, potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Jubileo, gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu namang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng Talapagligtas king mabilug a yatu. Keka, kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, pagbalik na na lub ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, pagbalik na na lub ning Dios. Pamilagan ing makarapat, nanu mang bage a makatagip, ban king kekatamung kasuyuan, ala nang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik na na lub king Dios. Ibabata king kasakitan, king kalungkutan at kalipitan. Uli na niti, uli na niti, makilala tamung talasuyu ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shared wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth.